Broadcasting region wide. This is BBS. Bicol Broadcasting Systems Incorporated, DWLV, 91.9 MHz. Your news and music stations. BBS. Basta Barreta, sigurado. Emro sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas, BBS DWLV. Ang oras na po, igwara kita ni na 22 minutos makalista po and alas 10 ni na pag-aaga. Papitik-pitik lang sa BBS! Mga tugang maray na aga po sendo ka boss. Aldaw po tabi kita ngunyan kanda. Aldaw kita ngunyan na mga tugang kanda Lunes. As in na pizza utso na po kanda bulan kanda July 2024. Kaibaran niya to dyan na mga kabargay sa engineering department si Sir Stephen Pabis, asin man si Chief Engineer Ariel Camarote, yaon man si Sir Pastor Serge Marmol, kumpleto sa ito yung mga pag-iriba sa Engineering Department. Mga tugang, ako po si Pitik Junel Cuba, maray na aga po sa ito yung mga paraantabay. Talagang digdi mainit na ang sitwasyon sa laugan na siyudad Kanaga, maging sa parte po ka na politika mga tugang. Ano po? So, maging nga ni ang alkalde ka na siyudad Kanaga, na daiman nagsasaud partner, nagtatagasaud-saud na ngunyan. Taarambaya na matawo dyan sa laog mismo ka na merkado publiko ka na siyudad Kanaga. Nagtataga saud-saud na tanganing hipailing sa iyang presensya na mahiling po kanda sa tuya pong mga kababayan. Parti yan kanda sa iyang pagkalap ni na atensyon sa parte mismo kanda sa iyang daradalagan sa batalya kanda politika. Tanganing pag-urulayan na iniyo pong si Mayor Nelson Ligacion. Ara mo, sabi nga ni kaniba, iyan na maraot o maray na publisidad, iyan na publisidad pa man giraray. Kinakaipuan niya na kanda sarong politiko tangani nga pag-urulay-ulayan siya. Iniyo pong pag-saod ni Mayor Nelson Ligacion na nakasando, nakasirusyot, nakachirichinilas, dahil mo niyang ginigibo ka na alkalde ka na siyudad Kanaga ni dahil nga niya na nakatungtong man pag may okasyon na dyan sa laog ka na merkado. Pero pag mayong okasyon, dahil nga niya nakakabisita sa laog mismo ka na merkado publiko ka na siyudad ka na Naga mga tugang. Yan na katotohanan na pag mayo po ni na mga okasyon, dai mo masiripan ana alkalde ka na siyudad Kanaga. Nagkakaigwa lang yan dyan na nadyan lang yan na pag may okasyon na madyan nga and itong istatwa ni ina, madyan niya na patapos yaon man. Pag may meeting ana mga negosyante, yaon man na presensya ka na alkalde. Pero ini naka-sputing partner, naka-sputing ana alkalde ka na siyudad ka na Naga pag nadya nakikiatubang. So ngunya, takaipuan niya ana publisidad para pag-urulaya na ana alkalde ka na siyudad ka na Naga, nagpuon-puon ang magsaud-saud na nakasando. Ano po? Diyan sa merkado publiko ka na siyudad ka na Naga mga tugang. Parte yan ka na sa iya mismong pagkuanin atensyon sa tao tangani siyang pag-urulayan. Digdi, kung may hiling mo, ang piga, nagluluwas ang pangaran niya, pig-urulayan, mapadapit duman po sa surat ni sa surat po ni Attorney Lini Robredo na sagkod nyo niyan, mayo pa ni na kasimbagan mga tugang. And kadakul-dakul na mga nagluluwas na mga aligasyon
mapadapit po digdi sa surat na ini ni BP Lini kontra po sa administrasyon ni Mayor Nelson Legacion. Kaya maging digdi po sa laugkan na siyudad kan na naga mga tugang diyan sa City Hall baranga na and mga empleyado po diyan may nagtutubod kay Mayor Nelson Legacion igwaman ni Nadae pero pag-abot duman sa mga kasuguan ma nagihiro na mga empleyado ta inot na inot pagdai mo sinunod na kasuguan an orden ka na alkalde di ang tagilid man diyan na an sa imong propesyon an sa imong trabaho sa laog ka na siyudad ka naga partikular na sa may City Hall pero pag-abot po duman sa mga sa mga kalakawan digdi po sa liderato and sa dalagan kanda pagmanihar pati na politika sa laog ka na siyudad ka naga dakol na po na mga empleyado dyan po sa City Hall mga tugang and harus tiwalag na tiwalag na digdi po kay Mayor Nelson na Legacion na mga tugang sagkod nang iyan ninuli po kan na mga allegation na nagluwas laban po sa pagpapadalagan na kana lokal na gobyerno kana siyudad kanaga kaya grabe na sitwasyon digdi po sa laog kanaga iniyo pating si Mayor Nelson Legacion na mga tugang bihira mo na mahiling sa partibismo ka na City Hall. At sige na lakaw-lakaw ko na sa insain. Ang prioridad na baga kani sa luwas na ka na siyudad ka na nagat na naghahanap, nagkakalap. Si isay daw ngayang politiko. Si isay daw ngayang yaon sa pwesto mo niya nakatukaw ang pwede kong dulukon na makuha and sa indang simpatiya na matulod ka na sa iyang kaplanuhan na mga tugang. So ngunyan, harus digdi, si Mayor Nelson Legacion na mga tugang nagkakaigwa na po. Ako unman sa dai ni Mayor Nelson Legacion, ako unman po sa dai, maribong po ang payungo niya ni Mayor Nelson na Legacion. Na digdi po sa mga issues na nagluluwas laban po sa City Hall mga tugang. Iyan ako unyaman sa daiyan. Iniyo pong nasambit ng issue. Digdi po, sabi nga ni kan na iba mga tugang, harus tada na kaya sa raya mga taganaga. Abo ka na naga na mga tugang na magkaigwa po ni na korupsyon. And abo man kan mga taganaga, mga tugang, na digdi po pagpaparatuga-tugaan sa nasinda. Pagpaparatuga-tugaan. Iniyo po mga tugang sa laog kan naga, harus kung hihilingon mo ang mga politiko digdi na nakatukaw maging si BP Lini Robredo si Abogado Lini Robredo mga tugang iniyo po puro digdi po nasusudyaan kana mga taganaga taano puro tuga-tuga sa naman na anda pinagagigibo po ni BP Lini mga tugang digdi po sa laog ka na naga and si mga tuga niya po daiman po nagibo daiman na narealisar mga tugang. Yaon kay BP Lini, anyaon po sa totoo lang, anyaon po mga tugang kay Attorney Lini Robredo ang popularidad. Bako man po itong action na tigahagad ka na mga naginyo mga tugang. So, si BP Lini naangay ini yung mga tugang na bilang sarunga abogado kanini nga ni congressman na kunihilingon ta bilang sa naman itong lay na sa iya po mga tugang na
naipasar sa laog mismo kanda Kongreso kanda Naga o kanda Pilipinas, mga tugang, ano po, bilang sa naman, saro sa naman dyan na mga tugang na napatubod niya, ano po, ang mga tao, ang napatubod po ni VP Lini, sa iya pong pagkaput ni Rinda bilang congressman kanda 3rd district kanda probinsya kan Camara del Sur and bilang mga tugang vice president kanya siya po nagtukaw as in nagkakampanya iyo po itong silag na paggugobyerno ano nadara po mga tugang na ada mga namamanwaan na mga Pilipino pati itong mga yaon po sa 3rd district kan na probinsya kan Camara del Sur tano bago nga yan niyo bago nga yan yung programa ano po silag na paggugobyerno dapat nga digdi angabus na mga programa kanda gobyerno igwakan pinagaapod na accountability and tayan ang dapat talaga ano po magkaigwakan pinagaapod na accountability ang gabus na mga programa ka na gobyerno. Yan. So, digdi, nabaguan na sa totoo lang nabaguan na kaya nang gana si Lini Robredo sa 3rd district kanda congressman o congresswoman as in nang gana bilang vice president ta bago sa pagdangog kantawo. Mahayo pa nga kaya nina politiko na nagsabi nin silag nin na pang gugobyerno. Kaya nakuha niya mga tugang si simpatiya kan tao. Pero pag katapos na siya po mga tugang na maging congressman, mahayo man po, mahayo na nin na nahipailing. Apwera kad tong sinasabi niya nga silag na paggugobyerno. And dinarana naman niya, ano po, dinarana naman niya mga tugang sa dalagan na kanda pagka vice presidente ano so tinawan yung pagkakataon na mapili po kanda mga namamanwaan asin na nailuklok po bilang vice presidente so kan magkandidato ining presidente mga tugang sa pagka vice presidente niya hinahanap kan tao itong silag na paggugobyernong sinasabi niya dai po mga tugang nahiling yan kanda mga tao. Ano? So, abot sana sa programa, abot sana sa pagpahayag itong ginibo ni Attorney Lini Robredo. Kan magkandidato ini mga tugang bilang presidente, iyon na naman si dinadara niya na kampanya, programa. Inagimata si mga tao. Ano? Natauan na itong mga namamanwaan sa entirong Pilipinas. Sa survey, mga tugang sinasabi, BP, iyon na ngayon na presidente. Ano po? Pero nagluwas sa tunay na aktual na buto, mahayo po, tano, mahayo man po nasuya na si entirong mayoriya kan mga Pilipino na itong pinagpaparasabi niya na silag na paggugobyerno na mga tugang mayo man ni na nangyari puro iyo man lang ngaya ano sunagi mata mayo man yung programa na dinadara na ini yung si Vice President Lini Robredo kaya kan magkaigwakan aktual na burutuan sinausawa na mga tugang ano sinausawa na kana mga butantes dai nakakuha ninda maraya na buto dai nakakuha nin mayuriyang buto ninulita digdi po mahayo man ni nahi piling sungunyan niya una naman ha iniyo pong si Vice President Lini Robredo ang dinadara na naman na ngunya na mga tugang sa laog ka na Naga iyong yaan silag na paggugobyerno silag na paggugobyerno pinuunan niya ni Jesse Robredo digdi po sa laog ka Naga kaya kaipuan ko ngayon nga magdigdi sa Naga ano po kibipili ni
tasarong nga abogado mga tugang, ano po, nahiling na ana sitwasyon. O, kanini baga mag, maging pamayo, ano si, pinagkaputan ka ni, mga tugang na secretary, DepEd, ano partner, na naging secretary ni kanda, Departamento kan Edukasyon, mayo baga, ro-ro baga si Departamento kan Edukasyon na mga tugang, kanda kaputan baga ini ni BP Lini. Ro-ro mga tugang, may mga nagluwas pangani ni na mga anomalya sa parte kan pagbakal kan na mga computer. Ano po? Ha? Sumahyo man po. Mayo siyang ginibong lakdang tanganing digdi po itong anomalyang ito, matawan ni na atensyon and mapanimbag si mga tao na yaon sa likod kan na pagbakal ni na mga computer kan na Departamento kan Edukasyon. So paano maisasabi mo na silag dapat ang sa tuyang panggugobyerno? Ngayon yan, yaon na naman digdi po sa laog kan naga. Silag da ang paggugobyerno ang dapat na mangyari digdi sa laog kan na naga. Kung na silag na paggugobyerno ang talagang tuyo kaniyo po ni BP Lini digdi po sa laog kan na naga. Ano po mga tugang, tasagkod nyo niyan, dahi niya maisabi-sabi kung siya irisay na mga persona dyan po sa laog ka na City Hall ang mga pinag-aakusaran niya. Ano po? Ano tadahi niya matumbok mga tugang dyan po sa partibismo kanda siyudad ka na naga? And ano tadahi niya maibulgar kung sa irisay ang mga nangirinabang kaiyan. Ano po? Sa irisay. Sagkod nyo niya na mga tugang, dakulang questionably, kung da'y man pala nag-aaram itong sarunga tao, ano ta papaagi-agiyon niya pa sa surat? Ano? Kung da'y man pala nag-aaram itong sarung miyembro ka na konsiyo, sa mga inaakusar niya, tada'y niya man pinag-sasabi, ang sabi niya, duwadang miyembro ka na konsiyo na dailang nag-re-receive digdi. O ano tada'y niya matumbok, ano tada'y niya mapangaranan na mga tugang, ini yung dua. Ta, harus gabos, duman sa surat niya, suspitsado. Pero maski da'y nag-re-receive, suspitsado. Kaya duman sa mga da'y manaka-receive, ano daw po? Ano? Kung totoo yan, mga aligasyon na iyan ni BP Lini. Kung di ka man involto duman sa akusasyon, kamunan mag-ibunin na paagi dyan po sa City Hall. Na-invitaran nindo, iniyo po nga si BP Lini kung tanganing iyo ang investigaran, iyo ang haputon, iyo ang magsimbag, kaniyong surat ninda. O surat niya dyan po sa laog ka na sanggunian na panglunsod. Ano daw po? Kung gibunin doon nasambit na nga bagay. Ano po? Tasagkod nyo niyan, ang paghiling ka na tao, maski da'y kakabali, ta ang sabi niya, may duwang opisyal na da'y niya nag-re-receive. Ano? Sungo niyan, isabi na. Ano? Iyon niya ang sulaminting paagi kung na paano digdi po si BP Lini malilinawan ang mga isyo bakong puro sa napublisidad. Ano? Tunay garo, silag na paggugobyerno ang gusto niya. Di ibulgar niya sa publiko, ibulgar niya sa laog ka na sanggunian na panglunsod ka na siyudad ka na naga. So, siya na mismo, ano? O, tanadidipisilan niya kamo na mag-investigar. Ako na mismo ang minahagad na kung mapipwede, maimbitaran ako sa laog ka na sanggunian na panglunsod sa sisyon. Tanganing isabi ko ang gabus na sa kuyang naaraman. So iyan, bako na pag para garamiton sana bilang popularidad digdi po pag-urulayan ining si BP Lini. Ta, digdi po sa totoo lang iniyo pong mga pinag-sasabi niya na silag na pag-gugobyerno mga tugang dumanda sa panahon na siya yaong pa sa gobyerno. Da'y niya man po na ipasunod. Da'y niya man po nagibo.
O ano ta itong mga kun igwanin mga anomalia sa partibismo kanda administrasyon da ni digong mga tugang da inya natawanin na atensyon kun igwaman ano po anda mga bagay-bagay dyan po sa pagiging vice presidente niya digdi sa laog ka na syudad ka na naga ang sabi nagkaararigluan na ano po nagkaurulay na kaya mayo na nina tuninong nangunyan iniyo pong si Attorney Lini Robredo. Gura no katotoo na nagkaurulay na, nagkaararigluan na. Kaya tuninong nangunyan. Iniyo pong si Attorney Lini Robredo. Maray nga nita, igwapa, maski puro pa, no, igwapa, ninda, duwa o tulo, na mga miyembros kada konsiyo kan syudad kanaga, and masasarigan pa. As in, iyo po ang nagsusukit-sukit kaniyo pong surat ni BP Lini mga tugang. Ano? So, saludo. Ako personal, saludo ako digdi kay Kikunsyal Gail Abunal Gumis mga tugang. Tamaski babae, siya po naninindugan na dapat maaraman ansin na malinawan ang gabus na mga aligasyon sa surat ni BP. Iyo man, iniyo po mga tugang na saro na SK Federation President sa Laog Kanaga. Pati na iniyong si Kunsyal Uying Rosales. Ano? So, sinda harus very vocal, tangani pong suportaran na magpadagos ang investigasyon. Ano po? Sa tahaw ka na ang mayoriya habo mga tugang. Ano po? Oh, pero ngunyan, nasusudyaan na baga mga tugang. Ano po? Oh, ining si Asunda na Piñaflor mga tugang, representante ka na ABC sa Laog ka na Siyudad Kanaga, iniyo saro sa mga miyembro kan Committee de Silencio dahil nagigirong sayang ka na kwarta. Kunaga ang tabay ang mga barangay kapitan, sayang po kana kwarta na kinukubra po kani dyan sa Laog kana konsiyo kana Siyudad Kanaga. Sayang kana representasyon po kani. Iyo man, iniyo pong si Dudit Beltran. Ano man ang makukuha mo kay Dudit Beltran dahil managigirong, ano po, dyan sa konsiyo, sisay pa. And dahil nagigirong, daraog pa kamo kani Iski, ano, President ex-officio member ta nagdatagataram dyan sa Laog Kanaga konsiyo. Si Vidal del Castillo, saro man. Dahil managtatagagirong dyan sa Laog Kanaga konsiyo ka na Siyudad Kanaga. Ano, nagtatagagirong pag maabot po itong pinag-aapod niya to na pinag-aapod niya tong committee report. Iyo man, iniyo pong si Joe Perez. Ano po? Si Joe Perez, dahil managtatagagirong aros bihiraman ang partisipasyon sa Laog Kanaga, konsiyo ka na Siyudad Kanaga, si Saifa. Iniyo pong si Kagawad si Kagawad General, ano? O bihiraman magtararama mga tugang sa Laog Kanakul po dyan. Iniyo pong si Kuyan Doktor Sani Ranyula, mas lalo na. Ano po? Dahil managtatagagirong. Ano po? Ano po iyan na tabi, Dok? Tama po iyan. Garo, sa pagilingkan na publiko, pinagkag ka dyan, sala po, Doktor. Ano? Na dahil ka magtagagirong, dyan po sa Laog Kanaga, konsiyo ka na Siyudad Kanaga. Mga tugang, kanakul pang iba. Ano po? Digdi, siguro panahon na. Ano? Panahon na tinatawanan kita ng pagkakataon na magpili, maghiling-hiling, digdi po. Dahil na bagay itong mga ngayasilag na paggugobyerno, pinaggaramit na po yan. Pinaggaramit na yan sa tuyang mga politiko digdi po sa Laog Kanaga. And saro po yan na mga tugang sa nagdarasa sa inda sa posisyon. Ano po? So, daita na adalan na
na maray si qualification, si personalidad kana sarong nga tao. An inisip ta mga tugang digdi po sa laog kana syudad. Iyo po itong pinagaapod na popularidad. Mahayo na po mga tugang na pagpopularidad ana pinagaisip ta mga tugang eriling nindo iniyo pong mga nakatukaw ngunyan. Ano, sabi ko nga ni may mga maray diyan na may mga maraya mga tugang diyan sa laog ka na konsiyo na talaga nga mahiling mo nakikipagdebate, may partisipasyon and igwa po ni na naginibong mga resolusyon o ordinansa. Ining nagkapira diyan irilingon nindo, anong ordinansa, anong resolusyon ana naginibuninda digdi po sa laog ka na syudad ka na naga. Ano po? Daita na itong financial ta pag-abot po sa financial da day mo man talaga masasarigan na tapinatuod yan na kaidto ni dating alkalde Jessa Robredo mga tugang na maging sarong boksingero. Ano? So pinatuod yan na kaya digdi ana mga miyembros ka na konsiyo ka na syudad ka na naga day mo man talaga masasarigan na pag-abot ka na financial na aspeto kung mahagad ka nina tabang dyan po mga tugang ano, sa laog ka na syudad kinaga. Pero, digdi, mga tugang, so dapat isipun ta asin na hilingon ang mga trabaho ka ni. Ano, ano ang naginibuninda sa laog ka na syudad ka na naga. Bako pong popularidad, asin bakong nagsasakay sa na sa isyo. Kung minsan kaya nahihiling tadigdi po sa laog ka naga, iyong-iyo na sana, may mga bago na dapat digdi po tawanin na oportunidad, bago po mga tugang na tanganing iyo, and purbaranta, naiitsapuera na sana, tano, na sumaga mga gayo na programa na pinag-uuproser kan mga baguhan, dai na sana, tasinda-sinda na sana, iyong-iyo na sana, and pinagpipili tadigdi po sa laog kan naga. O ano, si iyong-iyo na sana pinagpipirili ta, ano po ang kamurugtakan ngunyan kan naga, mga tugang? Ang kamurugtakan kan naga, iyong-iyo man lang, totoo nagdadakol, and mga pigaapod niya to, na mga negosyo digdi po sa laog ka naga. Taano, mahayong pagpipilian, ang naga, iyo po kaya ang iyo po mga tugang ang pinag-aapod na regional na Chamber of Commerce. Yaon po digdi nakakonsentrar ang mga negosyo sa laog ka naga. Ano, yaon ang bangko, yaon po ang mga hotel, asin iba pang mga commercial establishment digdi po sa laog ka naga. Sentro kan komersyo. And yaon po mga tugang, iniyo pong mga pinag-aapod yato na mga eskwilahan. Ano po? So, bilang iyo po ang sentro kan negosyo, yaon ang mga eskwilahan, mga tugang, ikama negosyante ka, idigdi ka na. Ano, simpre hilingon si matawong lugar, digdi ka na makabugta ka na negosyo. So nagdadakol digdi na negosyo mga tugang. Kuri, ang mga negosyo, pabayaan ta na ang mga negosyante ta, ang mga negosyante naglalapigot talaga yan na maparambong ana sa indang mga negosyo mga tugang. Ano po? Kaya lang, nagluluwas digdi po sa laog ka na syudad ka na naga, na sa pagrambong ka na negosyo, mahalon ang nabuwis. O, ilingon mo yan. Kung talaga nga padangat ka na, mga opisyal kan syudad kan naga, iniyo pong sa tuya pong mga kababayan digdi, na ipagpaparamahalan ang nabuwis. Ano po? Lalong-lalo na sa real property, ikakadikit nga ni ang daga mo. Ano? Dadagdagan pa partner. Na nin babayadan sa buwis, sulaminting minana mo na sa nga daga,
ano, maayo ka man ni negosyo, dadagdagan, nag-aagrangay ang sa tuya pong mga kababayan, ha? Nag-aagrangay ang iniisip lang po iyo na may maglaog ni na kwarta sa lokal na gobyerno ka na siyudad ka na naga. Ilingon mo ang iba, na sa ibang banwaan, daiman po naglalangkaw ang buwis sa sainda, pero digdi po, may mga negosyo man na naglalaog mga tugang. Ano po? Takakabiranggot nga ni, ha? Asinsado man, ano, ana mga lugar ninda mga tugang. Ano po? Arog kanda pili, arog kanda libmanan, iriga, dahil man po nagpaparalangkaw ang nabuwis ninda. E digdi po sa laog kanda siyudad kanaga, sige ang langkaw kanda buwis, taan na sabi ninda. Ngaya, para ngaya sa mga basic services, para ngaya sa tabang, sa mga programa, para po sa naginyo. So, yaon dyan, tinugutan, ha? Si konsultasyon, pinaglingawan na kita mga tugang. Dahil kita piga haduy. Oh, dahil man lamang kita piga sabihan na ngayon, madyana ka mo, ha? Mapalangkaw kita ni na buwis. So, kung igwaman, and piga irimbitaran sana, mga tugang, si mga negosyante. Ano po? Ang mga negosyante, kayang-kaya nindang taparan yan. Ano po? Asin na, dahil mahali sa nagata, iyong nga ni ang sentro kan komersyo. Pag naghali sinda, ako unya to sa dahil. Pag naghali, digdan mga negosyante, mga tugang, pierde sinda. Pierde. So, iyon ni ang talagang konsentrasyon kan na negosyo. So, sa negosyo, kaya na po mga tugang, ini mga negosyante ini, kaya na, ha? Na magbuhay kanaga kantong mga pangangaipo, ha? Kana siyudad kanaga. Taano ta, itong mga pobre, nakakadamay pa sa babayadan sa halangkawo na buwis. O ika, sulaminti na lang mga tugang na natitindugan kan sa imong arong, mahalon pa at babayadan ka na buwis. Ano po, taan sabi, ang perming paliwanag, mahalangkaw ngayon ang balur kana sa indong propiedad. Ikon ika mga tugang, may sadiri ning kakapiranggot na daga, digdi po sa laog ka na siyudad ka naga, mayo ka man plano na ipabakal, iyo baga busay, ano, tayo mo man yan ipapabakal iyan na sadiri mong daga na sadit-sadit. O, pagkatapos, ipapabakal mo yan na makuha ka nina istaran sa subdivision na mga tugang, pagkamahal-mahal ang hulog. Ano po? Pagkamahal-mahal ang hulog. Dai! Ha? So, aatamanon mo yan, yan na daga, urog na kung yan pinagmana mo sa imong mga ninuno pa o lulu o sa imong magurang mga tugang. Sumahyo man plano ani iba niya itong mga kababayan na magpabakal kayan. So, niya na mga tugang, kadakol, digdi po sa laog ka na siyudad ka na naga, pigpaparagaramit sa nakita. Ano? Pigpaparagaramit sa na iniyo pong mga tios, digdi po sa laog ka na siyudad ka naga. Kita man, ninulit na popularidad, pagiling ta, na nahihiling ta mga tugang na dakul ni na mga komersyo digdi, natural po yan o utron ko, natural po yan ang pagpatindog kan mga negosyo digdi po sa laog kanaga, ta matawo digdi po sa laog kanaga. Ang konsentrasyon kan tawo digdi po sa laog kanaga, minaarabot, urog na itong mga gikan sa mga hararayo na mga lugar, mga pagtaraid na banwaan. Taano, yaon po digdi, and piga apod na sentro kan komersyo. Saro na dyan, iyo po itong mga eskwilahan. Ano, ang target kanda mga negosyante, mga tugang, na mabugtak po nin negosyo, itong aktibo ang tao, yaon ang tao. Ano, dinadagsa nin tao, taday man mabugtak ka, daiman po mabugtak ni negosyo ang sarong negosyante sa ibang lugar na mahayo manin tao. Ta, aram ninda
dai po maasensuan sa indang negosyo mga tugang. Ano po? Ninulit na yaundig di itong mga eskwilahan. Ano po? Yaundig di itong mga yaunan sentro kan transportasyon. Mga tugang, yaun po itong mga simbahan. Ano? Napigya, dadarayo kan sa tuya po nga mga kababayan. Ano? So, ana negosyo yaun? Na mabugtak, tamabugtak yan. Digdinin na negosyo. Ano po? Sa laog ka na, syudad ka na, naga. Alagad, iyan na sinasabi ninda nga mga negosyong iyan. Ano, apwera kan mga negosyo na kadakul-dakul ngaya. Ang negosyante, mga tugang, wise man iyan. Ano po? Abo man yan magpalugi. Mabugtak yan, tamabugtak ta. Digdi po aktibo ang natawo. Ngunyan, na, mga tugang, salado ka na, syudad ka naga. Kumusta ang kamurugtakan? Ano? Kita po nakakonsentrar, pabayaan tanago na ta, maarabutan aldaw si mga saluwas kanaga, tatawanan taman po yan in atensyon. Digdilanggo na kita sa laog ka na, syudad kanaga ta, gustong kan iba, ano, na mabago naman ang sistema. Maging ani na mga negosyante, mga tugang, digdi po sa laog ka na, syudad kanaga, ano, kun an mga tios, an mga pobre partner, nasasakita, nagaagrangay, kanhalangkawo na buwis na ipinapatong kanda lokal na gobyerno kana syudad kana naga. Mas lalo po ito mga pobre. Ano? Mas lalo ito mga pobre. Eh mayaman na nga ni negosyante na nagrereklamo. So majority, kaniyo pong mga negosyante digdi sa laog kanaga, pag hinapot mo mga tugang, ano, pag hinapot mo, grabe naman nga sa naga, halangkaw na nga maray, ang singil ka na buwis sa laog kan syudad ka na naga. Sobra-sobra na nga. Ano po? Ha? So, digdi, dailang sinda makareklamo, dailang ninda pwedeng aliyon, ana sa indang negosyo, digdi po sa laog kan syudad kanaga, tayaon digdi nakakonsentrar ang gabus. Ano po? Ha? Dailang ninda mahali-ali. Pero, ilinga, si iba nga ni mga tugang na nabugtak pa lang ni na mga branches, nabugtak pa lang ni na mga darakulang negosyo, habo na magtindog sa naga, tapag hiniling, ay grabe niya. Ano? Mga multimillionaire pa niyo nga mga kumpanya, harabo na. Ano po? Ta, pag hiniling po ang bayad, salado po kan buwis, sabi ninda masakitun. Mga darakulang kumpanya po mga tugang, ninda ano, mga darakulang kumpanya, ninda behikulo, marayo na. Ha? Pira-pira na lang ang yaong digdi sa laog ka na syudad ka naga. Ha? So mga multimillionaire pa yan na mga kumpanya, ang daralagan ba kaya o nasa pili? Tabarato na maray. Ang dalagan ka na buwis na pati naglalangkaw. Ano, iyong iyo man yan. Ha? So, nakakasurvive. Ha? Nakakasurvive ba mga tugang ang pili and girumdumunindo na ang pili po mga tugang iniyo po saro na numero uno. Ha? Iniyo po first class municipality. And digdi po saro sa mga pwede ng maging syudad. Digdi po sa laog ka na probinsya kan Camarinesur. Pero dae, ano, abo ninda na maging syudad Mantinedo ana pagiging first class municipality kan pili. Sungunyan, mga tugang, nagaagrangay. Dae pa daw, pas lalo na itong mga tios, mga pobre. Ano po? Si mga tiyo, si mga pobre, nag-aagrangay. Ha? Pati naman da, mga saradit da, na mga tiritindahan, ilingon mo. Pati saradit na mga tiritindahan da, sa laog mismo kan barangay. Ha? Ata nagbabayad na ninda, nagbabayad na po dyan sa barangay nina plasada, ha? Business permit da, sa barangay, sinisingil pagiraray kan na lokal na gobyerno kan na siyudad kanaga, nin, ano, nin taxes. So hirak man, ano po, hirak man, and firming
an perming pinagsasabi kinaga kay puan kay nga an buwis para po mga tugang sa serbisyo mga programa na itinutulod kinaga para po sa satuya po nga mga constituentes digdi. So iyan ang perming sinasabi. Ngunyan, hilingon nindo. Taano po mga tugang kamong mga tios na yaon po sa barangay, mga tugang na ibalik lamang sa saindo. Si mga tios dyan sa barangay, na ibalik lamang sa indo, na ipaangat lamang ang pagbuhay nindo. Kamong mga yaon sa barangay, na igwanin sa dit na tiritindahan na pinagsisingil pa ni na buwis kanda lokal na gobyerno kanaga, natawan lamang kamo ni na suporta. Takunbaga, digdi po sinasabing ibabalik niya ang servisyo ang mga buwis na iyan, ibabalik niya sa paagi kan servisyo programa kanaga. Kamo po na mga yaon dyan sa barangay, na may sadit na mga tindahan na pinagsisingil pa ni na buwis, ano po tabi kamo na natabangan lamang kanda siyudad kanaga, na maangat-angat na patalubo lamang ang sa indo mga negosyo sa paagi po nin livelihood mahiyo. Ang tabang na tinatao sa indo bako pang grant kun igwa na ngaya utang ano, pero digdi napautang lamang kamo kanda lokal na gobyerno kanaga para madagdagan ana sa indong nga kapital magrambong ang tindahan nindo dyan sa laugan na barangay, mayo, ano, mayo, pero kung na buwis ang pag-uurulayan na, sige ang na talubo, sige ang na dagdag ka na buwis. Kung mayo ang DTI, mayo ang Department of Trade and Industry, mayo pa rin mapautang sa indo mga tugang. Ano, sumaringanit na igwanin na DTI, so iyan na nahiling niya to, mga tugang, mayo na itong mga sinasabi nga ngaya digdi bukas na silag na paggugobyerno na ngaya tatabangan ang laylayan. Iyo po iyan ang dinara na programa digdi po sa tuya kaniyo pong mga opisyalista. Kaibanan po dyan iniyo po nga si Atty. Lini Robredo mga silag ngayang paggugobyerno asin na iniyo po ngayang mga yaon sa laylayan, mahayo po, ginaramit kamo, ano, ginaramit kitang mga tios, mga pobre, digdi po sa laog kanaga. Ano po, sana, mga tugang magimata kita, gamitun tan sa tuyang mga mata, na mahiling ta, iniyo pong mga arog kaning mga sistema. Gamitun ta po sa tuyang mga talinga, na madangog ta, itong mga sala na mga programa na pinagsasabi ninda. And gamitun tapuan sa tuyang isip mga tugang na tanganing dai na kita pagparapatubudon sa mayo. Pigpaparapatubod kita kaniyo pong mga politiko sa mayo mga tugang nin pag-asa mayo nin espiransa mga tugang na nahihiling kita nin realisasyon. Haloy na halawig na pong panahon na pigparagaramit digdi po sa laog ka na syudad. Gusto tanang mabago. Maski ang mga negosyante mga tugang, dahil lang naggigirong-girong, ano po, hinaharagad kin mga negosyante, magbago naman daw kita nin sistema, magbago naman daw kita nin na leader, bakong iyong-iyo na sanata. Iniyo pong naihiling ta mga leader, mga tugang, harus digdi po naihiling ta sa laog ka na syudad ka na naga, itong mga programa, daiman po mga tugang natauanin na realisasyon. Ano po? Ini yung mga pinag-aapod niya to na mga infra project sa laog ka na syudad na mga tugang. Ini yung po maski sisay na politiko ana magtukaw mga tugang, makakagibo ka yan. Ano po? Makakagibo ka na nasambit na pong mga infra project. Taan gobyerno, igwa po mga tugang, nin budget po dyan, kabali yan sa appropriation na itinatao po kan gobyerno nasyonal. Taon-taon po mga tugang, ang Congress, ang Senado, nag-a-approve po nin budget para sa mga proyektong mga patinampo, digdi po sa laog ka na sa tuyang lugar.
So follow up lang ning kadikit mga tugang yao na po ana project. Ta may budget na po yan. Ano, may nakatagaman na talaga na budget para po sa Satuya, digdi po sa Naga and sa iba pa nga mga lugar. Ta iyan po inaprobaran ka na Kongreso, may appropriation budget po para sa mga infrastructure, mga eskwelahan, tulay, asin pati nang po pati iba pa na mga proyekto, mga tugang. And iyan, tinatao po yan kan gobyerno nasyonal. Ano ini yung mga project na ini? At tsanda, tatawan ta po yan in attention. Tanganing magimata ang Satuya pong mga kababayan. Pitik lang sa BBS! Bueno mga tugang, nga para gusdagos kita, digdi po sa laugan na programa. Mga tugang, diba sa mga kababayan ta, digdi, daita na po kinakaipuan ang popularidad. Taano, si mga pinagbuto ta ulit ta popular, mga tugang, nahihiling ta na mahayo man na ninda na itao sa Satuya. O, isipon mo na lang sa konsiyo ka na siyudad ka na Naga. Ha? Kadakol po ng mga nagkandidato pero maraya alagad ninulit ta bakong popular dahil natawan yung pagkakataon pero magagayon po an sa indang pigre-recommendar na mga programa. Isipon mo, mga popular, mga tugang, ha? Si doktor ngayon na Kagawad Ranyula, ha? Si Kagawad Ranyula ngayon mga tugang, kaibanan niya popular, ta ngayon nagserbi na kirubrido na kaibanan niya, ano, ha? Ilingan mo niyan, ano po ang ginigibo ni doktor Ranyula? Ano po yan? Tama daw po yan o sala doktor? Mahayo man baga mga tugang na dahil nga ni nagbubusis sa laog kan konsiyo kana siyudad kanaga dahil nga ni mga tugang na nagpapa-interview sa mga miyembros kana media. Ano po yan? Tama po o sala po doktor? Ano? Tama po yan. Yan na pigbuto ta, arog kayan ang gusto ta. Dudit Biltran, dating kapitan. Na mga tugang, mayong gerong-gerong sa konsiyo, si Asun, ha? Piñaflor, pinagbutukan mga kapitan na maging ex-officio member, mayo manin gerong-gerong sa konsiyo. Kadakol po dyan, na mga tugang, na si Vice President, o inyo pong si Vice Mayor Nini Diasis, mga tugang, ano, ha? May edad na ana iba niya tong mga pag-iriba sa laog ka na konsiyo, napapaglingaw na nga ni, ha? Kanda sa inda mismong buhay mga tugang, napapaglingaw na, kansa indang mga responsibilidad. O ini yung si Diasis, ano man ang naginibo na tabang sa sendo? Ha? Ang ginalita baga kaniyo ni, ha? Masabi presiding officer iyo pero nadulok nindo nagtao dulo ka daw nindo ni na financial ko na magtauya na mga tugang ano po so iniyo po an minalaki kani ngaya ni Vice Mayor an pinagmalaki ito pong kusog din mga kababayan lakas kababayan ano na ngayon natabangan ngaya ito mga battered wife, mga tugang, ito ngayon nga inabuso, natabangan niya. O apwera kayan, ano pa ang pinagmamalaki? Mahayo man po mga tugang. Ano po? So popular ang busy alkalde kaya na iluklok. O bantay pamilya. Ano? So iyan, popular kaya na iluklok, mga tugang. So apwera kayan, mahayo naman ha? Ni na naginibo. Sa laog mismo ka na konsiyo, sayang ana buto na dapat po dyan. BP, Lini Robredo, Laylayan, ay garasgas na lamang, malaboy na lamang si Laylayan, sagod nyo niya, nasa Laylayan pa man giraray. Pigkirino na lang itong Laylayan, mga tugang, ano, mahayo man, so popular, ano po, ngunyan, sige kita ang buruto, sige kita ang pirili kadtong mga popular, alagad na papaglingaw, pagyao na po dyan sa laog mismo mga tugang. Ha? Yao na mismo sa laog kan konsiyo, lingaw na. Ano taday tatawanan yung pagkakataon itong mga tao na bako pong popular?
Ano po? Oh. Pero may naitaunin na tabang si Isindi nga niya, lingon mo, mga tugang, na iniyo po sige ang tabang sa partibismo ka na mga kababayan ta, ano, sige ang taunin na tabang, mayo ni na balus, mayo sa pwesto, ano po. Pero, digdi po, dahil nagigibo iyan, ano, dahil nagigibo mga tugang, kana mga yaon po sa lauga mismo, kana mga pigpili niya to na mga official kanaga. Kung nagigibo nga ni Isindi na mayo, dyan po mga tugang sa pwesto, ano daw, taday magibo ini kana mga kababayan ta, na urog na ining mga opisyalis kana siyudad kanaga. Sabi ko nga ni, konsentrargo na kita sa naga, na, bago ka na iba ta, arabutun man iyan na, iyan iba pa nga yaon po sa luwas kana siyudad kanaga. Ano po? So, digdi na hihiling ta, mayo man po baga mga tugang. Ano po? So, mas maray pa nga ni itong yaon sa private sector, si Isindi, tapag dinulok mo, automatic, ano, ha? Maapod sa iyang staff, tay man nga ning tabang, tanaga, dulok nga sa satuya, hirak man. Ano? Maski digdi po mga tugang, isipon mo, na sinasabi nila mga infrastructure project. Si Isindi nagtao naman po ni mga infrastructure project sa Naga. Ano po? Mayo pa yan sa pwesto, milyones ka pesos pati ang pinagtao. Ano? Nagtao po mga tugang ning kontribusyon na 20 milyones sa pesos, 20 o 200 milyones pesos. Tangani po mga tugang na mapuunan, na siya ang nagpuun kaniyo po nga Almeda Highway. Bako man po Almeda Bypass Road. Ano? Naminasumpay kan Almeda, Mabulo, Milaur. Ano? Bako man si Mayor. Ano po? Si Mayor, mayo man tinaumas kising kusintabos dyan. Ano po? Pinadagos ni Mayor pagkatapos na mapuunan, magtaunin na budget, iniyo pong sinuwil di Luna. So, nasupog-supog garuan alkalde, mga tugang, ano po? Nasupog-supog, nagahagad din na mga ayuda sa mga politiko. Si mga politiko ba nagkataon na igwa po ninda kuya da budget digdi po inapudan ang Naga. Igwa ngayon kuming budget so dyan ikinaag. No? Ay igwa po ngayon proyekto digdi nagpupuon na po ngayon. Dahil man lamang nasabi na nagpuon iyo po si Noel de Luna. Dahil man lamang nasabi kana alkaldi ken siyudad kinaga. Igwa po ngayon digdi nga project bypass road kan Almeda saka Milaur. Ay dakula po ngayon matatabangan kayan. An matatabangan nga kayan Naga and Milaur. Ano? O, dyan po sa lugar na iyan. May budget nga kami. Ano daw nga kung dyan mo na ikaag? Ano po? O, bako man po mga tugang, si Mayor mismo ang nagpuon ka iyan. Classroom. Nagtaunin mga classroom. Ha? So, iniyo po mga tugang, ano po, nagpupuon pa sana, ano po, dai pangani sa poder si SND, igwanan nila mga tabang, ano po, na naitatao sa laog ka na siyudad kanaga. Napapakinabangan na, ano po, mas lalo na kung tatawanin oportunidad kan mga taganaga, bako lang po yan ang maitatabang, ha, yaon pa, ha, itong mga bulong, yaon pa, nagtatao pa kadtong wheelchair sa mga disabled. Oh, nagtatao pa. Ano pa ang pinagtatao mga tugang? Kadakol pang iba na pinagtatao po na tabang. Iniyo po mayo man ninda. Kung tutuusin mo nga ni tamilyonaryo na. Ano po? Sa diring kwarta ang ginagastos. Mayong inahagada na politiko. Ano po? Sa diring kwarta ang pinagpapaluwas, makapagtabang sana sa tao, bako pong popular, dai popular mga tugang, pero nag-o-oppressor. May mga programa na pinagtutulod, infrastructure, medical, mga tugang, pagkatapos education, maging salado kan komersyo. May programa, bipili ni mga tugang, ano man ang mahiling mong programa? Laylayan. Ano po? Puro laylayan, laylayan, laylayan. Si laylayan ngunyan, malabuyo na, masakito ng gudgudun, magabat na kan labuy ninulita
ang pinag-aagian kasilaylayan mga tugang rap road. Kaya raraot na, pwera kan magabat na pagpara daradaraw nitong laylayan, kinireno na, ralabot na, napabayaan na mga tugang. So dapat kani yung mga araw po kaya na mga ginagaramit kita, dapat po kaya na inyong mga laylayan na iyan, ano po, na permina sa nang sinasabi ninda, laylayan na programa na mayo man, ibasura na po yan. Ano, ibasura na yan, tamayo ka man makukuha ka yan. Ito mga sinasabi nindang laylayan sa madaling sabi mga tius, ano po ang kamurugtakan ngun yan? Bako lang sa naga, hilingon nindo, bako lang sa naga, pigparatuga niya yan, yan mga laylayan, laylayan, laylayan na yan, kansiya po congressman pa. Ano nangyari? Sa laog mismo kan 3rd district kan na probinsya kan Camarines del Sur, nagtukaw po baga siya nin tulong taon. Kung hihilingon mo nga ni sa laog nin tulong taon, bilang lang si project, bilang lang ang project na naitao kaniyo po ni Attorney Lene Robredo sa parte mismo kan 3rd district kan probinsya kan Camarines del Sur, maswerte na kuna ang sarong banwaan inabot po mga tugang. Dahil po kita magpara konsentrar sana sa popularidad, magkonsentrar kita kunsi sa isi tao na makakatabang po sa satuya, makakaangat sa satuya po mga tugang, sa satuyang kinakamugtakan. Ano? Duman kita magkonsentrar, as in magkonsentrar kita duman sa madaling duluko na maski personal na kwarta itinatao, tangani sa nang magtao nintabang duman po kita mga tugang. Ano po, durulukan ining mga yaon sa laog kan siyudad kinaga, ano, durulukon nindo kun na sinda po nakataon ni na personal na tabang pangangaipon nindo urug na kun na ansa indunga mga kapamilya igwa po kadtong mga kamatian. Ano, kung may magtao man dyan da, mga tugang, halangkaw na ada 500 pesos, 1,000, kung igwaman, maglampas man, maging 3,000 pesos, iyan pinapaagi pa ni Mayor Nelson Legacion sa DSWD. Sumayo po nin personal na inaitatao. Pero ining mga bago, arog kay Noel de Luna, ano, personal na money ang pinagpapaluwas sa mga tugang. Pag naghagad ka, nagdulok ka, dahil ka sa siyumahan, ano, yaunan mga programa, mayo po patingya hinagad na kung ano pa man. Kung magpasalamat ka, okay. Kung dahi ka magpasalamat, di dahi. Ano? Ang importante, dahi ka po pignigaran. Ano? Tinawan ka nin tabang. And iyan po, probin na po iyan. Haputon nindo ang mga kapitan. Haputa daw po ana mga kunsyal kanaga. Haputon po nindo si BP Lene Robredo. Ano? Haputon po nindo si Mayor. Ta iyan po ang sinasabi ko, totoo po yan. Ta gabusin da, nagdulok asin da, natabangan kaniyo po ni Noel de Luna. Sayang lang mga tugang ka, inabot na kita nina oras, nina pamamaaram sa laog ka na programa mga tugang. Sa aga, liwat, mag-iiribanan kita. Mga tugang, bago kita magpaaram, uya po ang sa tuya pong daily bread ngunyan na pagkaga. Ang sino mang nagnanais sumunod sa akin ay kinakailangang itakwil niya ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus, at sumunod sa akin. Ang banal na salitang inyong narinig ay hango sa Biblia, aklat ng Mateo 16:24. Mga tugang, yan po ang sa tuwing deliberate ngunyan na pagkaaga. Pasalamat po ako sa mahal na Diyos. Tapig at tabangan na naman kita na matapos po ang sa tuwing trabaho ngunyan na pagkaaga. Mga tugang, sa pangarang kan sa tuwing mga nakaibanan dyan sa Engineering Department, si Sir Stephen Pavis, si Chief Engineer Ariel Camarote, asin man si Sir Pastor Serge Marmol. Mga tugang, ako po si Pitik Junel Cuba, mabalos po. Kansay na pong pagkatabay, salamat po. Mapasatuya po lugodan biyaya, asin an bendisyon kan mahal na Diyos. Salamat po, basta bareta, sigurado.
Pitik-pitik lang sa BBS. BBS.